Noj qab nyob zoo txog ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa, peb cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no uas txhua txhia lub teb chaws uas sawv daws ho mus nyob na. Yog li no, hnub no kuv yuav los tham me me txog qhov hais tias qee qhov thiab peb tsim nyog pauv na, ho muaj tej qho ho tham tsis raug los nej hais tias tsis raug lawm no los kuj tsis pauv los tau na. Tiam sis muab mloog los mus thaum ub los mus txog rau tam sim no na, qee yam peb Hmoob nyiam nyiam hais tias tsis yog hais tias muab lub txiv los mus tawg nrog rau ho tseem npav hais lub paj xwb na. Yog li no muab ntsia los mus li no, qhov no yog ib qho dhau lub caij lub nyoog uas nim no peb yuav tawg paj tsis txawj txi txiv ntawd lawm na ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa. Piv xam li hais tias kev ua tswv cuab no na, kev ua tswv cuab no peb twb tsis paub txog tias yog tswv cuab yog li cas na. Ces hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob tag nrho sawv daws hais tias kev tswv cuab ua peb Hmoob puas tau ua tswv cuab? Peb tsis tau na, peb tsis tau. Uas yog li no peb tsis tau vim yog li cas? Vim thiaj thaum peb nyob rau Suav teb no yog peb niam peb txiv peb pog koob yawg koob pog suab yawg suab lawv nyob Suav teb, peb twb tsis hwm peb tus thawj coj, peb twb tsis hwm peb tus huab tais na na. Yog li no peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw. Thaum peb Hmoob twb ua rog yeej lawm los nim no muaj ib co Hmoob tseem mus tuaj tog sab tod zoo li daim video nej ntsia, es mam li coj Suav liab tuaj muab uas peb tus huab tais tua, thiaj muab peb tus huab tais no faus ua peb lub ntxa. Tom qab tom ntej Suav mus sam hawm Suav lub tus huab tais, Suav yuav muab uas kauj ua tus pej thuam loj loj. Yog li no Suav nug hais tias yog li no peb tus nyob qhov twg? Lawv hais tias peb tug nyob, tib tug huab tais no nyob tag nrho peb lub ntxa, luag yeej tsis qhia qhov tseeb. Yog li no ces thiaj li muab ua peb lub ntxa cia ua peb tus vaj ntxwv huab tais na. Qhov no los qhov peb twb tsis nim no ceev tsis tau peb tus kheej, peb twb tsis hwm peb tus huab tais, peb twb tsis sib hlub peb na na. Es los txog nim no na, yog yuav muab hais tiag tiag ces tam sim no peb yog ib haiv neeg uas los mus npuab rau luag. Yog li no peb los npuab rau luag, peb yuav tsum hwm luag xwb, peb txhob mus ua tswv cuab na. Qhov tswv cuab ntawm peb ces tsuas yog tau hais tias ntawm peb lub peb caug no na, ib qho. Qhov thib ob yog qhov no yog peb daim liaj no na. Qhov thib peb yog peb ua tau lub vaj lub tsev no ces lub vaj lub tsev no yog peb li no na. Li no, ho yog hais tias kev mus ua nom ua tswv qhov no yog luag qiv peb mus ua ntu puav xwb, luag ntshai tsam tu siab luag muab peb qiv mus ua ntu puav. Piv yam li hais tias peb nyob rau lub teb chaws Nplog no na, xav yog es koj mus ua li 5 xyoos ib zaug nom ntawd, 5 xyoos luag tsuas qiv yus mus ua kom yus txhob tu siab. Ho tus thawj coj loj tiag tiag ces yog luag tag nrho. Yog vim li no lawm no mas yuav tsum tau nkag siab hais tias peb nyob ntawm luag lub teb chaws peb yuav tsum hwm luag, cia luag yog tus tswv cuab, cia luag yog tswv teb chaws, cia luag twb yog tswv nroog lawm, luag faib tau li cas ua li ntawd xwb, txhob tu siab. Tsuav peb muaj daim av ua yug tag nrho peb ib tsoom poj lag tub yau xwb ces qhov no yog qhov peb zoo siab lawm na, tsis pub tsim teeb meem rau ub rau no. Tag li ntawd na, ho yuav los mus hais txog qhov tias yog li ntawd, piav txog ntawm qhov tswv cuab na, ho los mus piav txog qhov tias qhov peb yuav hloov pauv yog hloov pauv li cas. Vim peb yuav tau hloov pauv qee lo lus na. Ib yam li hais tias Meskas thiab Lav Xias thiab Suav thiab Askiv thiab Fab Kis lawv cov no, lawv yog neeg muaj uas peev xwm technology, luag muaj peev xwm siab, yog luag dhau caj qhov luag pauv lus los mus uas tsim txhim kho nyuag dav hlau tag, luag tsim tau kho nyuag daus thias mus nyob puag saum lub hnub thiab lub hli. Tam sim no luag twb uas tsim tau qhov hais tias yog li no leej twg yuav mus ntoj ncig rau puag saum lub hnub lub hli, ya mus yog 50 tawm lab dollar, yog luag twb ho tsim yuav nqa neeg ntiaj teb mus ua si li no. Ho peb lo lus xwb peb tseem twb kho tsis tau tau laib na. Qhov no mas kuv piv hais tias kom saib nej xav hais tias yuav pauv li no los tsis pauv li no los nyob tsis dua, kuv kuj tsis yuam cai na, vim tias kuv tsis yog ib tug nom tus tswv dab tsi. Peb yog niag laj mej pej xeem ua noj ua haus tham ma das ib yam xwb, tiam sis kuv pom tau tias ntshe peb tsim nyog yuav tau pauv qhov no na. Piv xam li hais tias pauv me me qhov no, qhov no yog thaum ub na, ib niam txiv Vam Tuam Tsab nkawd na yog nyob rau Suav teb uas thaum peb Hmoob keeb kwm uas ua tsaug los mus es cia li ua lo hais tias nim no zoo li uas twb muaj khoom noj haus txij vog los tseem cav hais tias tsis muaj, es tseem cav hais tias yog mov dej txiag no na yog. Qhov no tsim nyog kho lawm na, vim tias tej mab tej sua luag tsis hais li peb hais li na. Luag tawg paj txi txiv li ntag, luag cia li txi txiv xwb, ua tsob ntoo tawm plaws tuaj mus ces paj nrov plhawv no ces lub txi txiv cia li ci siav kom noj xwb, ho peb npam tawg paj cia xwb xwb na yog. Qhov no tsim nyog kuj pauv, peb txawm tsis muaj technology, peb txawm tsis vam meej, peb txawm tsis kaub nab, peb txawm yog haiv neeg npuab luag xwb los peb ntshe yuav tau pauv na. Peb yog haiv neeg npuab xwb lauj. Nej sim xav zoo zoo thiab mas. Lawv hais tias Hmoob Meskas no yuav yog Hmoob Meskas na, tsis yog Hmoob Meskas ho. Meskas cov Hmoob xwb ho, vim tias peb npuab lawv xwb na. Ho Hmoob Nplog twb tsis yog Hmoob Nplog ho, Nplog cov Hmoob xwb, Nplog cia peb nyob ces peb kuj tau nrog Nplog nyob xwb ho. Nplog tsis cia peb nyob, peb npuab luag qab tshob xwb peb tau chaw nyob na. Nyab Laj Hmoob thiab xwb, Suav Hmoob xwb, Thaib Hmoob xwb. Peb hais lus twb rov qab qees lawm es peb xav ua tswv cuaj peb cia tias Hmoob Nplog laj os, peb twb tsis yog Hmoob Nplog na. Nplog cov Hmoob xwb. Koj saib lawv hais tias caub kheem no yog caub kheem, lawv twb tus tswv nroog no yog. Ho teb chaws Nplog no xwb na, lawv twb tsis tias teb chaws Hmoob, teb chaws Hmoob Meskas, luag twb tsis hais li ntawd na. Qhov no yog qhov nej xav zoo kawg no. Ho qhov los mus hais txog kev ua tsaug ntawm ib niam txiv uas qia qia dub Vam Tuam Tsab nkawd na, Vam Tuam Tsab nkawd mas ib txwm yog Paj Vaj mas yog nws yog ib tug los pav thiab nws tseem yog txiv xeev laus hauv lub zos ntawd thiab no. Thaum no yog ces nyob nyob mus nyob los ces nws tus tub loj lawm na, loj tiav txuj tiav ci lawm, tiav nraug lawm ces yuav nyab. Mus yuav tau tus nyab los ces ib niam txiv txawm sab laj hais tias, Koj txiv, yog li no, hnub no koj twb mus thov tau mej koob tej tib si tuaj lawm es yuav mus ua tshoob rau me nyuam no, koj txiv yuav muab tus cuam txwv npua twg tua no na. Txheej laus thaum ub ntawd mas muaj muaj txiv las npua thiab muaj qaib sam muaj tej no mas txhij txhua na, mas yeej tu tej niag nkuaj xwb na. Ces leej txiv na yog ib tug neeg qia dub los kuj yog, kuj tsis yog qia dub los kuj yog. Qhov qia dub no mas ua cas ho tsis muaj tus npua tshiab los tua es ua cov no tub tshoob tub kos ntawd tsaug na. Ua cas ho cia li muab cov qub nqaij, vim hais tias Hmoob txheej ntawd mas muaj kiav roj tej niag hub, ho muaj ua no nqaij txob tej niag hub, ho muaj nqaij sawb dai rau puag saum uas qhov muag tsev mas ntau li ntau. Thaum ub ntawd mas lub ntiaj teb kuj tsis tau kub sov npaum li no ces tas niaj tas xyoo los cov nqaij sawb muab las ntsev cia rau saud xwb los yeej zoo nkauj yeej tsis lwj li na. Yog noj ces cia li mus txo kiag coj los suam tsuag tsuag ces kib noj xwb ces qab kawg na. Ces hnub ntawd tus niam tau sab laj rau tus txiv hais tias, Yog li no koj txiv, me tub, yuav mus ua tshoob koj twb thov tau uas tub tshoob tub kos tuaj lawm no ces muab tus cuam txwv npua twg tua? Leej txiv hais tias, Koj niam, tua ua dab tsi na? Nqaij txob tshuav tej niag hub saum nthab, nqaij sawb tshuav tej niag hub, tej niag ntwg nyob saum nthab, kiav roj twb tshuav tej niag hub nyob hauv hub na. Muab tua dab tsi na, noj tsis tag lawm na. Thaum zoo li no ces, Au, es yog li no yuav ua cas? Muab tej ntawd los rhau rau sawv daws noj xwb los mas na. Ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa na, nej sim mloog mus seb me. Thaum no na yog phuab thaub Vam Tuam Tsab na, nws cia li rau tau rooj zaub rooj mov ntawd ces muab nqaij txob los coj los ua, muab ua nqaij sawb coj los suam kib los, muab kiav roj coj los rhau los, kuj muaj txog li peb yam zaub tiag thiab, coj los txawb tsuag tsuag tag nrho, caw cov tub tshoob tub kos los zaum tag, ces cia li los ua tsaug rau cov tuam mej koob lwm mej koob na, tub Phij Laj Tshaj Phaj Laub Caw na, niam txais ntsuab lawm na, hais tias, Nyob li yog tsim nyog tiag mas kuj yuav qhau mus ib tug tsiaj los ua roob nqaij roob no roob zaub roob mov rau lawm nej sawv daws noj, rau qhov yuav vam nej lub dag lub zog, nej yuav mus ntas tshoob ntas khov, yuav mus tim ntsuab tim ze, cog taub hau mus suab nkawm, ko taw mus suab tshauv, nraub qaum yuav mus ris luag rauj, txoj ntsa ntsuag los rau peb cov laus, peb muaj dab tsi peb dub qhov twg peb ntxiv qhov twg, dub qhov twg ntxhua qhov ntawd. Yog cia li hais no na. Hnub no ces npaj tau me qub nqaij qub no qub zaub qub mov rau nej noj na. Qhov no lauj, niam no peb cia li nam tus xuj qias dub no na, nam tus xuj qias dub no coj los hais na, tsim nyog khuaj pauv qhov no, rau qhov hais tias los ntau tiam 22, rau qhov no tiam 2022 lawm na. Lav Xias, Meskas luag tej no luag hais nyob puag saum lub hnub lub hli lawm xwb, peb lo lus peb twb pauv tsis laib. Peb twb npaj uas peb txawm hais tias peb ntaus laib rab riam xwb os, rab phom peb twb ua tsis laib, mus txwm peb ua tsis laib na. Dab tsi peb ua tsis laib, tus uas nim no sau sau ntawv hais tias yog tus npiv no na peb twb ua tsis tau laib no na. Tiam sis peb nyuam qhuav paub lus nrog luag tsawv tsawv hais tias mus kawm luag lus paub luag lus xwb na. Muab piv li no ces peb tsis tau txawj ntse li ntag, hais tias nyob luag teb yuav tsum yoog luag txuj na na. Qhov no lauj, tham txog qhov no ces peb tsim nyog pauv lawm, es peb txhob ua li qhov qub lawm. Yog li no, piv tus yaj hais tias koj mus txog ntawm koj ib tug phooj ywg mab sua los yog hais tias ib tug phooj ywg Thaib los yog Nplog los yog phooj ywg Nyab Laj los yog Meskas na, mus txog luag hais tias, o phooj ywg, koj tuaj lawm qhov no na, qhov no yog laj na, qhov no yog zaub hau xyaw nqaij na, o qhov no yog koib na, koib tsi koib pa npaum los yog dab tsi na. Luag qhia meej meej cov khoom nyob rau saum lub phaj tsum ntawd es kom caw rau yus noj no na. Es yus mus ntsia kiag xwb ces muaj raws li luag caw. Luag hais tias, o yog li no, yuav noj mov ces haus ib pas cawv los yog ib pas dej qab zib, luag caw yus haus, haus ib pas npias luag caw yus haus na. Peb Hmoob na, qhov kuv hais tias kom cia li tawg paj ces txi txiv tam sim ntawd na. Es peb twb yog, xum mus twb yog peb qhau npwv ib tug tsiaj no los ua tshoob ua kos qhov nej lauj, twb yog tiam mej zeeg qhov nej lauj na. Hnub ntawd twb mus hu ua cov tub tshoob tub kos tuaj txhij tuaj txhua ua cas ho tsis ua raws li zaj tshoob no. Zaj tshoob es hauv es nws twb qhia hais tias keeb kwm ntawm peb Hmoob twb muaj zaj tshoob hais tias nyob li neb, nyob lawm neb lub luaj qoob, kuv niam kuv txiv twb dub hau tuaj thov txog thov caug thov thoob. Neb nyob lawm neb lub luaj nrog kuv niam kuv txiv twb dub hau tuaj thov caug thov txog. Neb xav neb tsis ua tsam leeg muaj leeg daig lag zeb nplua, xav neb tsis leg tsam neb muaj leeg daig lag zeb yuav thov leeg zog tseg. Neb tuaj txog ntua kuv niam zoo siab txo pwj qhiab, kuv txiv zoo plawv tso plwj lam caws. Ua cas ho tsis hais ntawd mas? Tsim nyog hais qhov no ho. Yog li no qhov tsim nyog hais qhov no yog li cas? Qhov tsim nyog hais qhov no ces yuav tsum hais li no. O, nej txiv tuam mej lwm mej, tub phij laj, niam txiv ntsuab tshab phaj laug caw, txiv thiaj com, nej sawv daws hnub no thov txog nej dag nej zog, yuav vam nej dag leej zog yuav mus tim ntsuab tim ze tim tshoob tim kos, tos niam tais yawm txiv lawv kom tau tshoob tau kos tau tub tau nyab. Nyob li saum hais tias nim no raug ces yuav raug rau lawm nej na. Me tsoj ntsha yuav ntsuag los rau saum niam saum txiv. Yog li no raug li cas los niam txiv mam li mam ntxuav mam ntxiv tib si rau. Hais li no, hnub no niam zoo siab txiv zoo plawv na, txo lam caw thiab tua pwj qiab, txawm tua npua los kuj tias tua tus lam npua no ntag, txawm tsis tua npua los yeej mus yuav nqaij tshiab tom tab laj xaub los ua na na, yeej tsis yog nqaij qub li na. Yuav tsum hais tias khav ntxhiab. O, hnub no mas niam zoo siab txiv zoo plawv na, npaj rooj nqaij rooj hno no mas yog npaj tos rau nej cov me tub tshoob tub kos no, caw nej noj, yuav vam nej lub dag lub zog ntag na. O, yuav coj nej, nej yuav coj me taub hau mus suab luag nkhawb, ko taw mus suab luag tshauv na, luag nkhib luag nkhaus, me rauj sib rauj hnyav yuav raug nej tag si. Tiam sis me txoj ntshav ho yog ntsuag los los peb ua niam ua txiv hais tias ntuag qhov twg kuj ntxiv qhov ntawd, ntuag dub qhov twg kuj ntxhua qhov ntawd. Vam nej mus haub tshoob haub kos kom tau tub tau nyab kom los rov qab los txog vaj txog tsev na, tim ntsuab tim ze kom tau niam tais yawm txiv. Es ua cas tsis hais tej no mas hais li no mas, hais li no kuj zoo dua. Es yuav tseem hais tias nyob li tsim nyog no, tsim nyog kawg los ho na, nej sim mloog zoo zoo me. Es tsis tsim nyog mus thov luag tuaj dab tsi no mas. Tej no khuam pauv, tej no peb laj xab maim dhau heev os ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa. Es tej tug twb muaj muaj nyiaj na twb ua huam nab npaum li xav ne tseem hais tias nyob li ua lub neej xws luag neej ces yuav tsim nyog npaj khab phaj rawg ntxuag. Au, ua cas ho yuav mus xav pluag ua luaj thiab no mas na. Qhov tias kuv no twb pluag mus no kuv twb tsis xav ev lo lus ntawd na ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa li na. Es luag twb tsis tau hais txog qhov ntawd na, luag tsis hais tias ua nej puas muaj tsis muaj, yog tsis muaj no ntshe peb tsis tuaj ua tub tshoob tub kos na. Luag tsis tau hais li ntawd, luag hais tias thov zog, leej yuav thov leej zog dua luag tuaj txog, yus yuav tsum khav ntxhias hais tias rooj zaub rooj mov no mas yog niam thiab txiv zoo siab zoo plawv npaj tos nej ntag. Cob rau nej noj ntag, noj haus noj txhawb dag haus txhawb zog na, noj txhawb yeej koob haus txhawb yeej huam, yuav mus tim ntsuab tim ze tim tshoob tim kos kom tau tub tau nyab rov los txog vaj txog tsev na. Khuam pauv li no, nej mloog mus me na. Tsis tag li no peb Hmoob no muaj qee qhov peb yeej lim hiam dhau lawm. Ib tug ua ib tug foom xwb xwb na. Nej sim mloog zoo siab os. Tus yaj ib leej hais tias peb muaj ib tug niam pog no yog tuag no xav. Luag tuaj txog, luag cov nraud tuaj txog twb tsis yog tuaj hais zoo, cov hauv mas twb yog kua muag nrog, tsis paub tas tus quaj quaj twb quaj txaus kawg nkaus tseem cav tuaj hais tias nej tu ib sab nchuav ib nkog, laub lug mus puav tas kab toj pob. Niam txiv tuag vaj tse ntuag, hu, cas yuav twb tsis tuaj ua li Nplog hais tias Nplog tsis Nplog paub los Nplog lo lus hais tias hwm dig na, Nplog tsis tias hwm tais na ko, Nplog hais tias hwm dig na. Tsev zoo no ko, thaum ua neeg muaj neeg tuag Nplog hais tias tsev zoo no na. Peb twb tsis paub pauv peb tej lus, thiab tseem hais tias vim nej tsev ploj tsev tuag, lo lus no mas nej sim xav zoo zoo seb ua cas tej laus no es yuav mus qhia tsis zoo hlo li. Tsev yuav ploj na, tsev twb tsis tuag ne, tuag ib tug xwb na. Es mus foom rau luag tias tsev ploj tsev tuag, ua li no nej xav seb es tuag tas pab los cas no mas, qhov no mas yog muaj vij cai zoo mas tsis txaus siab li ntawd ho. Tej lus no, tej laus qhia li no yuav zoo no no na, tej laus qhia tsis zoo hlo na, peb kuj paub lawm na, peb cov tub txawg tub ntse tam sim no peb yuav tsum pauv mus xav. Leej twg tuag kuj tus ntawd tus nws yeej muaj npe ho. Es tsev niam yuav ploj qhov twg tsev twb nyob nws ne, tsev puas tsev ntsoog tsev twb nyob ne. Yog li no nej niam ploj, nej niam tsis tau ploj ho, niam tuag xwb ho, tuag tseem nyob ntawd xwb. Hnub ploj mas yog hnub coj mus faus xwb ho, hnub ntawd thiaj ploj xwb ne. Nej sim mloog zoo seb mas na, peb tsim nyog kuj pauv lawm tej no na, peb cov tub ntxawg tub ntse tam sim no peb yuav tsum pauv mus na. Tej lus no tej laus mas hais foom li foom, foom li foom, cov tsis paub mas niam cav ua ua tsaug npaum nkaus dab tsi, niam cav hais tias vim peb saum cuab niam tsev ploj tsev tuag tsev puas tsev ntsoog, niam tu ib sab nchuav ib nkog laub lug puav tas kab toj pob. Ua cas yus tseem yuav mus ev kom tag nrho yus tsev neeg thiab, yus tib tug ntawd tuag xwb los tseem muab ev kom tag nrho yus tsev neeg, tsis khuam ua li ntawd lawm na. Qhov no yog peb uas nim no tsis hwm peb tus huab tais es peb thiaj li muaj kev xyaum tsis zoo los no. Qhov no lawm tod peb kuj pauv li lawm ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa. Tej no tsis tsim nyog ua lawm, ua yog li no yog yuav ua li cas na? Ua hais rau nej tias tsim nyog ua li no pob, vim yog nej niam tuag na, peb xav txheeb xav ze xav neej xav tsav, xav kwv xav tij, peb me nyiaj txiag ntos qaib noog ntos, tuaj nrog nej leg dab nta qhua kom ntsej hlo puas tas ncej txawb. Yam tus dab tsi peb nqa me me tuaj xwb twb tauv tsis tau nej lub kua muag, txhob ua tsaug no. Hais li no xwb ua cas ho tsis hais no mas? Es yuav mus hais tag nrho luag tsev neeg ntawd tib si tias tsev niam ploj tsev niam tuag, tsev niam puas tsev niam ntsoog. Ua li no tsim nyog paub dhau, yog cov txawj xav mas ntshe luag twb tsis zoo siab tag nrho na, tiam sis mas kuv xav hais tias peb ces ntshe nim no yeej tsis paub xav dab tsi li na. Tsuas paub hais tias ua zaub mov siav ces noj, pw ua cas peb hais ntawd Koj saib peb haiv neeg es tam sim no yog muab laij luag tuam lej twb 50 tawm lab leej peb cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, peb puas tau txawj ua dab tsi no mas? Peb twb tsis tau txawj ua ib yam dab tsi. Vim qhov peb tsis tau txawj ua yog vim li cas? Nej txhob khav hais tias ntshe yuav muaj teb chaws li ub li no, ntshe yuav ua tau, txhob mus hais ob tug ntiv tes no xwb twb tsis sib haum es koj twb tsis haum kuv, kuv twb tsis haum koj, siab me me yog no. Zoo nkaus li uas Hmoob Dawb thiab Hmoob Lees no xwb, nej tseem hais tias Hmoob Dawb Hmoob Lees no twb tsis sib haum. Hmoob dab tsi los yog peb tib tsob noob Hmoob peb hais lus paub tag na na. Yam nkaus li tim nej Meskas tim ko thiab xwb lauj, tib lub pob zeb sib txeeb qees. Ua yuav, nej sim saib seb yus twb tsis yog tswv teb tswv chaw, yus tsis yog tswv cua na, es yus mus npuab luag xwb na. Nyob qhov twg yuav tsum hwm qhov ntawd, tsis hwm es ua cas? Nej puas paub hais tias tus yeej li hauv peb teb chaws Nplog no na, yog tus tub hluas twg tus niam txiv nkawm niam txiv tus twg yog mus ua yas mab ua tshuaj nees ntawd na, luag ntes tau na, muaj nyiaj li cas txhiv tsis tau na, luag yuav kom ua kom tuag kiag xwb na puas yog? Ho yog luag cov na, luag tias es me me xwb ces lam coj mus nyob tim ntug puas xwb ces nws twb tawm nws npe, nws twb tawm nws thaum twg ne. Qhov no peb puas tu siab mas? Yog peb tu siab peb npuab luag qab txhob ua dab tsi, yuav tsum npuab luag xwb na, tsis txhob mus ua dhau kev dhau cai lawm. Tim nej ko los ib yam nkaus, ib ntus ntawm ib nej mas vuas vais tshaj plaws li na, ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nyob tim nej na, vuas vais tshaj plaws vuas qhov twg mus ua txhaum kev txhaum cai ces nim no tsis yog Hmoob Meskas ho Meskas cov Hmoob xwb na, Meskas cov Hmoob es Meskas xav yuav yuav tsis xav yuav muab nej xa rov qab no. Nej twb tsis ho yog Nplog cov Hmoob thiab lauj, nej twb dua tim ko Nplog yuav xav txais na. Zoo li no kom nco ntsoov hais tias tswv cuab peb tsis tau ua no, peb tsuas yog daim liaj daim teb daim lub tsev, lub tsiab peb caug no xwb ne. Peb yog haiv neeg npuab xwb, yog peb tsum npuab luag mas peb tsum mus yoog raws li luag, es luag thiaj li uas hlub, luag thiaj tsis ntxub ntxub peb, es peb thiaj muaj chaw nyob chaw txoos, tsuas tau daim av ua noj xwb ces hmoov zoo kawg nkaus lawm no ib tsoom kwv tij Hmoob. Kuv tham li no na, kuv tham li no txog rau nqi no, ho los mus txog rau ntau ntau yam los yeej muaj chaw tham ntau tiam sis mas thov ib ob nqis no ces kom nej tuav tau hais tias ntshe peb yuav maj mam pauv mus li no na, pauv mus li no kom uas haum raws luag lub teb lub chaw thiab pauv yuav tsum nkag siab txog hais tias kev ua tswv cuab. Vim peb tsis nkag siab txog li no, luag tej npus los peb tseem ua haib tshaj luag lawm na. Tam sim no peb tseem mus poob rau qhov thaum ub luag twb dhau los na. Thaum ub mas peb cov laus tsuas yog hais tias hnov hais tias tuaj mus txog tej paj xa txeev npaum li qhov ntxais tej mas muaj tsev niam ntiav mas npaum ub npaum no no yog nim no tej maj sua no mas luag txawj txawj ua lawm na. Luag txawj txawj ua lawm ces zoo li nyob tham ma das lawm xwb. Luag tias xem li, lauj xem li no luag nyob tham ma das. Thaum ub mas lawv pleev plaub hau daj li ub li no, ntsuab li ub li no na. Yog no lawv tseg zuj zus ho, cov los ho los pleev plaub hau daj plaub hau ntsuab plaub hau zoo li ib zaj ho tsis yog zaj thiab ho yog niag neeg thiab. Neeg lam ho yog pleev rau lam txhav mus nkaus li tus kub zaj no mas tseem qhaib ne. Cov plaub hau lam tsa ntsheeb ib ntus li uas niag qaib tseev xwb rov qab pau nawj tag huv no na. Ces zoo no no mas peb tsim nyog hais tias peb ho txhob muab ua dhau kev dhau cai, rau qhov peb poj yawm txiv txoob thiab peb tsob Hmoob noob Hmoob no yug tau los yeej tsis muaj ib co plaub hau ntsuab plaub hau liab li ntawd os. Muaj plaub hau dub, muaj ib co plaub hau ces daj kawg nkaus ces yog tsuas yog daj xwb. Qhov no mas daj tham ma xaj mas zoo nkauj os, ho cov daj zam daj qas xiav li ub no mas tsis zoo nkauj li na. Ces qhov no lauj, qhov hais tias tswv cuab yog li cas peb ceev peb tus kheej kom mus nkag rau qhov peb tias peb tswv cuab yog peb nim no txoj kev txoj cai peb ua txij li cas rau ntawm peb haiv neeg no xwb na. Ho ua ntej rau ntawd los muaj qee qhov no na. Ua kev no peb tsis yog tswv cuab lawm na, peb tsis yog tswv cuab, peb tsuas yog tus npuab xwb. Yog li no hais txog tias, hais txog kev uas peb sib hais tias tham txog sab sij huam dab kas moos, peb tsis muaj cai txhob tham na. Peb tsis muaj cai peb txhob tham, tham txog tej no txhaum cai no. Ua cas hais tias tsis muaj cai ho tham? Ua cas peb twb tsis yog tswv cuab na, es nim no tus yeej ib yam li tias lub teb chaws no sib ntaus sib tua los peb niam tuaj tom no hais tias kuv xav, Mas yog tus no phem, tus no nim zoo. Ho yog ntuj, yus es twb tsis luaj tus, twb tsum luaj tus yoov tshab cum ntab ntawm luag ib phab tom luag es yus, kuv xav, luag tej luag tswv cuab, luag teb chaws mab ham naj txej, tej thaum luag twb tsis tau yus, luag twb tau cem. Kuv hnov nej hais hauv uas xov no huab cua mas kuv xav luag dhau lawm. Kwv tij Hmoob neej tsa, txhob hais li ntawd, peb txaj muag rau lub ntiaj teb dhau. Peb yog hais neeg npuab xwb mas zoo phem no peb npuab xwb, peb tsis hais leej twg li na. Peb nyob lub teb chaws twg peb qhuas mus li ntawd xwb, peb tsis hais leej twg li. Peb hais ces peb rov qab los hais kho kom peb tias peb txawm ua tsis tau dab tsi los peb thov peb los kho peb cov lus na. Maj mam kho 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 mus kom tag peb cov laus no ces los mus rau cov hluas tom ntej ces kom thaum twg pom lub plaj teb tawm plaws ces txawm siv ib pliag zoj txi kiag txiv lawm no xwb mas, es rau pua rau kom ho loj sai sai siav sai sai lawm no xwb mas na. Tsis txhob hais tias tawg paj mas ntev tsis ntev los tawg paj npaum li cas no yeej rov qab zoo li ntawd, nej muab ntsia xwb me. Peb Hmoob no na, ua tus xwm kab thiab nim no tsa tus txhiaj meej na, ntuj, nim muab lus Suav los hais txaus nkaus, ua cas tseem ho rov qab los pib lus Hmoob thiab no mas. Es tus xwm kab ntawd tsis yog Suav teev ne, Suav teev Suav kuj hais lus Suav, Suav nim qiv peb Hmoob mus hais lus Hmoob rau Suav tus xwm kab cas mas. Suav tsis hais li no, Suav hais lus Suav rau ho. Es peb Hmoob no peb tsis muaj lus los cas no, peb mus teev tus xwm kab, peb tsa peb tus txhiaj meej, es peb nim npav hais tias mus hais lus Suav rau ho, las xab maim dhau mus qiv luag tej lus los hais. O, nej sim ntsia seb, xav no txaj muag npaum nkaus li peb ib haiv neeg tos peb npuab luag qab tsho xwb. Tsis nyog dua os, peb mus qiv luag lus los hais xwb. Nej ntsia me, tam sim no peb cov Hmoob, Nplog cov Hmoob nyob rau Nplog teb no me, ib nrab leej kiag hais tias kuv me kuv me, es peb tsis muaj lus Hmoob hais tias kuv niam no los cas mas. Ho yuav mus qhia yus tej me nyuam hais tias kuv me kuv me no na. Me no ces yog mus hais luag tej lus xwb os, es peb tsis muaj ib lo lus hais tias niam no los cas. Sim muaj ntsia seb peb puas txaj muag. Luag hais tias peb tsis muaj lus no lauj, es peb thiaj mus muab luag lus coj los mus hais tias kuv me kuv me no lauj. Yog no peb hais tias ib yam peb cov laus no peb hais tias muaj kawg, niam hu cas no, o, me no, wb vas niam ne, koj diav vas xum npus mi, lawv wb pem me pem me, me nej phas xas laus ko na. Yog nej mus txog Meskas no, nej tseem mus hais lus Meskas rau nej niam thiab xwb, es nej tsis muaj lus Hmoob li. Yog tsis muaj lus Hmoob ces kuj mus tav txaj ua Meskas kom txhob laib ua Meskas Hmoob mos. Ho peb los tsis kav, yog hais tias tseem siab me me no ces kuj cia li mus ua hais tias kuv yeej yog xeem Nplog, kuv tsis yog xeem Hmoob no rau xwb. Peb tej lus no muaj lus ntau na, peb yuav tsum phav tha nas peb tej lus na. Es peb tej lus peb twb phav tha nas tsis tau, peb yuav ua cas phav tha nas tau peb tus kheej peb kom haum xeeb los mus ua ke no na. Mas hnub no tham los txog li no xwb, txuas ntxiv mus tom ntej mam li ho rov qab ua muaj qee qhov li cas no ces peb mam ho rov qab los sib cog sib caum dua na. Ib tsoom tij Hmoob neej tsa nyob zoo tag nrho nej sawv daws.